Anaro piasa ivato l'aeroport international. Izuma cienaro fa ze mande yu. Mande tiu mamparary hatinareny olo kofa niondrana avion international ni jutra am l'aéroport ni vato international ty ganginarô jiaby kafa vola izoma eritreritrinarô ma zay avy aty ioma tsy vola tadiavinay ty izy karaha zay mila vola fo aminarô aboaka mano aia contrat nandehananao tagny aboaka aia ino ka anao mila magnambela vola 150 euro. I 150 euro io man tsimpinine tam lalabe taty. I 50 euro i $100 angatanarô io mizora masena am lalabe. Iasane am nangovone ndesine am navane. Kafa narô maregny olo mijotra am avion. Kaby kafa Seychelles, Maurice, Thaïlande, France, La Réunion. Kono fa papier boka résident ias. Ano fa voatro. Mbala mijotso boka ty fora volaniko zy mijotso baketo anao man voatroko narô zehe tsy zaza raiky mba mety misy namako amza fa mitseky hatin'olo andeha hijotso am l'aéroport ny corruption international ny vato ty mitseky hatin'olo mitseky anao zegny mba avy miala ty andeha vacances anao tokony mba avy en paix imagine anao zao miala heto hoe mandeha Kenya ry hoe tsy mandoko anao ry miambigny avion ka mijotso 2 heures du matin merdeno piasan'ny l'aéroport la police haby ty no valise 23 kg misy 23 kg siklenao koa saka magnano hoe mbala misy raha koa ty hoe avô bagage ame ty andrô biafigny aminao io amindrô io rahanao biafigny magnano hoe portefeuille ka mila biafigny jusqu'à vola devisinao jiaby indesinao mila hitanao io zanavy tsy navy a Paris am tananan'olo fa zanavy a Madagascar am toeragna anaka zavatsy tokony nisy raha anao koa mahita namanao boka ivelany zegny anao tokony ravoravo boka nitady vola tsy andeha hagnano forosy tsy andeha hagnano bandit tsy andeha hagnano mpangary pôsy mba miala sosokony mpangary pôsy miala tsy zegny fataonarô raha mamparary fônarô marary atinarô koa fa maregny olo boka ivelany aty marary atinarô migration raha volaniko zegny misy raha tsy korindrô koa misofigninao zahavandrô misofigninao mandehanareo hoe ko anao amizegny havitra andeha gn'ino fa anao gasy rakotondrandria zegny hoe rakoto zegny hoe agnaranao gasy be io irasoa mangavony itralala gasy avô mivolagna manahoana mbala tsara mamaly mbala tsara tsy haiko am lafiny vazagny fa ko za ty mifanta koa fa navy am l'aéroport nivaty mifanta l'aéroport ny crève la fin ary zegny managnanaovanao iasa anao koa fa tegnano sorisory agny amin'olona agnamianao posty agny eko ndraiky tsy mety ilaigna fo zegny kolokolo des fois anao besoin zegny fa mba magnanaova raha marigny papiern'olo koa fa nipresentegna magnano hoe accepté ndonao mandeha aza iranao biafigny eky valizinany io anao fa reriky mba lirandrô koa mibata valizy viafa valizinao ino raha tondrasanao ty aty ino halahabiny ino mara nahazo anarô io ino atsika Madagascar l'aéroport ny Madagascar farany pourriture de merde deuxième Kenya anao havy valizinao misabadidadidika koa tiatiarindrô miala andafa ty valizindray bien confortable bien mbale am plastique mijotry vato misy aty tsisy olo mosary tsisy kolokolo zegny tsisy entranao miaraka mandilitra 5 kg i reçu amezandrônao reçu indao fery hoe bien i raha mandilitra anao io anao misy vola anao mandeha magnety tsisy vola anao adosinao pakenao mpitondrasinao riavanao mandeha mody an-tragno nonigny tsy fanagnana lagneny misy ndraiky magnefa ry amiandrô reçu koa anao izy ka na olo takitakinarô raha ivato tsara mahazo reçu tsisy avô koa mba olo takinarô raha boka ty miboaka tokony aboakanarô koa procédure be hoe miriba io aboa procédure ampita io hitanao lalagna zegny hoe ty tsy mety amin'ny entagnanao ty hoe ka mba hitanao amy lalagna tsy ataonay boka ty zay miboaka ampe fa mitandrigny mitseky aby tirodra koa aby ty mitseky ka fa andeha voyage naiky tendako mitseky atin'olo anao miala eto ampe midika ry tsy magnino anao ijotsa amla internationaly ty anao mitseky lionao ndraiky ritry mitseky anao hatinao mitseky lionao jiaby ritry mba mavonivony anao miala amy tananan'olo aty anao mihidrika ry hazalahe
Aba ndraiky mila anao mitondra galagalan'ny feuille be ny taratasy jiaby magnano I volanay io tsamianay narô tsamianay narô volanay anarô nde olo magni rô miasa tsisy raha manjary piasa migration le aéroport tsisy vita igny anao fa barendrô io aligna anao amin'io avy barendrô io anao miboaka anao loso anao mandeha agny anao hemo anao tranquille I vola ndesinao nangatandrô paratefitra apartareko agnanaovanao dépense aminarô ty tsy haiko lo avy fa za fo volaniko zegny miaraka amin'ny herinamako anteko anao ipody asala ipody aty ndraiky anao tara avion tara anao baka midriky amin'ny varavaragna eo aie passeportnao ro itoeo fa misy police aroe manakina anao eo aie passeportnao itoeo tsy ameny taratasy za tsy ameny fa za mahay mameny zo amiety finoana I olo nangataka nameny taratasy taminao igny zegny fa misignaly police agny amerde olo kara zegny fa nirako nameny taratasy teto zay tsy naefa zay nandeha l'école A B C D ne 1 plus 1 égale 2 zay na tsisy baka kara narô io zay raha mangengegna narô ino mabaka ty ino avô diplôme ny vangegna narô avô narô mampina te olo io igny vita igny anarô amin'ny ry malama volo ary anao mba rakoty sosondry rakoty ny koridra irô koa fa tsy niana anao mivaevy amindrô io tsy niana anao mandeha voyage à Madagascar aiza ny contrat anao za eritreritry contrat ka aiza ny GOP aboaka io baka GOP contrat io fa inona ny ataonao any miasa ok izo tsy azo boka ty bie io za ko tsisy taratasy pitrako aty zay tokony ataonarô agnatin'ny jerinarô irô te fo tsy magnaboaka za miboaka agny aminaka Madagascar taninao aiza ny GOP anao aboaka io aiza ny contrat fa firy taona anao tany maninona anao mila hendrô iry sosoa sabedy ambara anao za magnano anao baka nagnano tena varitra maty fa avy izy anao avy diego fa ninona nahitanao ny asa nandeha any nary question aiza ny contrat contrat naka tsy ndesiko tsy afaka mandeha anao ka ndana tsy amin'ny police aty eto le taratasy de rafa misy toke départ de afaka miditra ty anao andeha amin'ny police ieka mihodigny koa anao fa avion fa regninao ataoko amin'ny avion ka baka koragna tsao zegny raha mamparary fondro lagneny magnaboaky irô vidéo avion mofo boribory araiky dibera margarine araiky cola vera araiky ma sandwich hely oui tsy voky premièrement ndendeha many fo tsy sakinao agnatin'ny avion fa tsy hainao mandeha aminany io ndraiky anao mitsikolo batita vakivava folo kanify avion tsy raha manjary fa lazandraha tsao zegny ny raha mamparary haty avion tsy siraha avion tsy pare question ndreo tamin'ny check-in tary fa mahampy any nampiana amin'ny police rô avion ty anao fa mangofotra tady volanao jiaby aty anao ko tsisy 2 millions anao tsy mandeha anao gny efa bienaka pénalité naka ifenao fotony anao police lololiny police maimbo fromony vity agnatin'ny bureau anao agnatin'ny bureau anao menace za agnatin'ny fotony anao petraka agnatin'ny bureau tokony lalagna fo kofa andany vorogna ok départ inagnotany anao za namaly ataovy ok départ za fa miraparapa mo zegny problème ny toetritsika gasy zanany mivolagna gasy lagneny tia mangala lagneny tsy tia je mifombolongana safery amparitoka anao kofa hitandrô ny ali Madagascar io bonjour ndrô fo mety tandriesanao bonjour comment ça va tsisy koa tsisy donc riavanao marikitry anao eo fo tianao ndraika miprochenao fa ela hitanao mbala tsy maizika amin'ny fonao fa voisine voisin olo amin'ny quartier tsisy toy lava baka koragna ty ka fa hitanao tragnonay taloha daba toly ko narô niandragna avion izo ni bare ko narô amin'ny vato io andeha international ni bare ndrô karaha ty anao midrika amin'ny barreau anao ari on checking bagage idrika migration amin'ny lehilahy ndraiky viavy ioamiza taratasinao io igny koa misy lela borizany malandy zay io fo sanany maimbo ro mi lehilahy borizany maimbo ro mikaraha sorasorana arabo zay io koa io tsy mahay mivolagna tsy $100 io fo dako vola hely any étranger aty $100 raha tsy $100 anao izy tsy mandeha mingeza be le bagage amainao nindesiko boka taty bagage amain io tagnatin'ny fiaramanidina kindindrininy porty nindesiko taty boka taty nidrika agnatin'ny kabiny
cabine bagage fa ahoana pour le avion iverenako pour ndray tsy ho tandro eo le any zegny nambarako izy ahoana pour ho aty tsy ho tandro pour eo mbola bevava ndray anao izy tero anao amin'io fa maovozy fa tsy mety magnano bivava ndanary mandeo izy mila lelanao kara miala eo anao mandeha ry misy olaroe irô ndraiky tsy de saroteny karakôry andeha veloma bon voyage amin'ny empreinte io koa tsy haiko zo na tiangatika vola tsy haiko zo tiagnino anao zahavany tsoranany aketroketro tsy za tsy nampandry anao aligny papa tsy za velively tsy nampandry anao aligny tsy za hitanao io asanao zo ataova photocopie fo passeportnaka ataova jiopinaka scanner empreintenaka leva za faloso io anao question tsy hefa ndraikindraiky passeportnao ataony tsy hitany scany izy feky mahera ataony io anao raha fa mankigny fo tsy mivolagna hanao fareraka miala io avion ko fo mampidriky folagneny misy chance nidriky tagny miala io no mitsofotra amin'eo amin'ny misy karaha police tsy haiko kakakilamba gris zay koa io ka saveny ary valizy no mboemboeny valizy ty sao de mba afaka mametraka kely tsisy boka nandany vola tsisy aza le sakamenaka privacy-naka vie privé-naka sakamenaka ame bagage amenaka fo biafa io miala io mandeha io eka midrika anao mipetraka ndraiky misy kara agny ndray misy ndraiky tara avion tsara miambigny anao i tsara magnano marche arrière tara anao tara zany andriky mikoragna la polisy fo Tananarivo avy koa anao zo ndeha hagnano passeport azala agnano passeport koa anao zo tompokondragnahary tsy démarche renouvellement de passeport anao koa tsisy 5 millions miady varotro de 3 millions 5 anao tadiavandreo bladi anao tadiavandreo blada anao sokora kurichicha kotra ndraiky io no amin'iry passeport raha tohizako jusqu'à agny izy ty amin'iry passeport misy ndraiky arahaba tsara tsy mosary hitany fa karamanany mahampy izy za hitanareo io avako aby faralaminay baba raiky aminaka rena raiky aminaka polisy tsy radiko be fa izy tiany cousinko polisy izy io tiandroke za tsy afaka mivolagna mety ro mangataka am'zagnahary inshallah taala tsy hagnano hina halahelon'olo i polisy nizy natoegny baka kibonany nivonto be rady baka zegny anao koa nivonto be kibo i tsy nafaka nandeha rady alahelon'olo hoaninao ary paratefitra partaroen'olo kabiky ropta za tafitokiky kabika tomobily mandeha ndrefa tomobily mbily be dego mifanta io fo ro magnano shopping io fo shopping indreo vita fanjava raiky io amin'ny autostop io vita io fo shopping indreo vita amin'ny toeragna io tsy raha nafangaroharanao nampahinhinanao mba tiandohanao tsy haiko na misy poro tsy haiko na misy tsy tia misy ndraiky ny mangala fotindra avoolo jiaby zegny avoolo ny fanta zay azonareo atra an'Amerika zatra an'Australie zatra ia fa mba miondrogna avion raha ambariko anareo tia mahita olo amin'ny avion tia avion tsy raha manjary tsy zaka manjary ko eze tsy sany mavoky ndraiky mampangery ndraiky mampandoa anao misalaly agnabo latsaka niany maty sakarakory agnabo ary zegny raha mamparary hatindro maty zany any lora marle désolé tsy haiko fa aminay digory tsisy ndero mavonivony aby
Akory anao? Ino vaovao anao? Akory ma voyage tao? Oh tsara. Miambigny bagage ty e. Oh, velomy. Mandeha mody. Aminery tsisy. Tsy haiko amy lafiny hafa fa kadigo tsisy. Tsy crève la faim. Ohatrany masosopory mihitsy. Tena lebe pory a. Aiza ny jioby anao? Aiza ny contrat? Ataondro karaha zegny. Aiza ny contrat anao? Io e madame. Nagnano hoe madame maty anao. Io e tompoko zegny ka. Io e tompoko. Zay mbila anaro. Ambila zay fa zay nahavaritra Los Angeles. Am tanananay zay zao komba andeha agny Los Angeles en Australie agny foyendreo amy rariny. Fotony anao job gomogny be andeha agnino aty. Am tantaniendreo. Zegny amy logique. Passeport naka bia za aty agnaragna nakany bia finagnano hoe misy agnaragna raha kabaka reny nagnano agnaragna. Misy agnaragna américain. How is you? I'm fine. Anyway, nagnano angileka. Tsy eto otrika ty egny ty avako aby. Za mitantara aminareo aty. Anao nandeha voyage. Nandilitra bagaginao. Anao meko $50. Za tsy mosary izy. Mon pas la fin non. Mon pour que sécurité. Ka iko aminao sécurité izy fandao fery bagaginao ka fa tsy tianao izy. Za tsy mosary za mipetraka eto. Tsy haiko zona karamatsio. Kararo migration bareriko mba tsara karama douane kadako. Gradiny ravidravitry be nagnano kabiky ny ravika ibadry be igny ireo folo. Amienao hipy magnano piaka. Wa inamako mahita anao jofojofoko hipy eo eo izy. Anao ty firiko zegny nindo. Anao ty firiko ty. Ifenareo fobiena. Mitsangana fo corruption mandery kulikuli. Somary asiandreo caméra partout. Caméra fople le. Afa tiagna saela. Caméra miravidravitra karaha guirlandine Noël. Mifandroaka maty. Mifanta olo. Mifanta. Ndraiky tara avion pety voatery tafajano berkely. Manginy feka anao igny koa mandeha io e koa mitrosa am raha fa lany vola. Anaovagna raha elo hoe 12 metre rio e. Lany. Izondy agnanaovanay jalinay volanay io fa tsy andeha rasainay aminareo. Marary atinay magnamianareo vola io. Tavo tsara nazao anareo. Avy ko portera. Mirikadikitra rô jiaby magnantsorotsoro bagaginao. Aiza amizay nenay. Oxymade ba tsy nampiasanao io. Tsy asanao magnantsoro bagage. Aiza amizay ne ale. Amboa. Fandroaka lagigny. Mahamoe. Aiza le chocolat. Mba misy chocolat kely e chocolat. I chocolat manangatako tamin'ny dity frita. Mba misy chocolat kely e chocolat. Mifantsisy mandy. Tsisy. Raha nifindreo miboaka. Ne io. Taempoka. Aiza le chocolat kely. Chocolat nino mazy ty. Ino chocolat tadiavinao. Zegny koragna lagneny tsy tia. Tsy forcé. Lagneny tia ndraiky isorako zagnahary. Zegny fa veloma rô fa managna tamba.